Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Marilah, di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, mari saban sare oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam nyoe neubi keupada geutanyoe banbandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah, nyang seuhingga deungon beureukat banbandum nyan kheueh lé geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe dapat hadir di halaman masjid nyang mulia raya nyoe dalam rangka untuk tajak deungoe dakwah Islamiyah, dalam rangka memperingati tahun baru Islam, sekaligus adalah dalam rangka pembagian hadiah terhadap aneuk-aneuk geutanyoe nyang ban lheueh geutanyoe saksikan saat nyoe. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe Allah ridai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam ma'assalam. Mari saban sare geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga, sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takzim nyang mulia dan nyang sama-sama geutanyoe muliakan, gurée rohani geutanyoe bersama, yaitu Walid. Takzim nyang mulia Teungku Imum Gampông, nyang mulia Teungku Keuchik nyang ka meutingku tijik deungon masyarakat dumna. Geutamong lorong nyoe geuteubiet lorong jih, watée-watée geuhabéh bak geupike geutanyoe dumna. Nyang mulia hana tuwoe cit penghormatan kepada Teungku Sekdes, kepada seluruh perangkat desa lainnya, tuha peuet tuha lapan, ketua pemuda, dan ketua pemudi, serta anggotanya. Dan meulakée bak Allah, pemuda dan pemudi nyang na lam gampông geutanyoe nyoe, beujeuetlah ureuëng nyoe mandum bagaikan u muda. Kiban makna, ie maméh asoe meurasa. Bék sampoe mak meutuwah teungku meutuwah, para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông geutanyoe nyoe adalah lagée u groh. Kiban makna, ie bécung asoe payah tabeuh. Tameulakée pemuda dan pemudi beujeuetlah lagée u muda, ie maméh asoe meurasa. Kemudian penghormatan nyang mulia hana tuwoe cit kepada adoe-adoe lôn tuan, mahasiswa dan mahasiswi nyang ka sibuleuen droeneuh adalah berkhidmat, neuduek hinoe lam gampông, neutinggai disinoe di gampông Pintoe Rimba, demi neujalankan tugas nyang ditugaskan oleh kampus nyang pertama, nyang keudua neujalankan tugas seulaku droeneuh mahasiswa KKN, yaitu untuk membina masyarakat, baik nyang tuha, nyang muda, serta hingga trok bak aneuk miet. Kemudian penghormatan ulôn tuan pula kepada ureuëng syik ulôn tuan banbandum, ayah, mak, abang, kakak, adik, serta makcik-makcik ulôn tuan nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Alhamdulillah, oleh adik-adik geutanyoe, adoe-adoe geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, para mahasiswa dan mahasiswi nyang ka sibuleuen neu-KKN hinoe bak gampông geutanyoe, neupeurunoe aneuk-aneuk geutanyoe mak, neudidik aneuk-aneuk geutanyoe peue nyang mungken, apakah neupeurunoe azan, ataukah neupeurunoe iqra dan lain sebagainya, nyang deungon beureukat na ureuëng nyan hinoe, aneuk geutanyoe, dan geupeugét lomba, aneuk geutanyoe ka beuhe untuk jiikot lomba. Alhamdulillah, dari hasil lomba tersebut diberilah juara pertama, juara kedua, dan juara ketiga. Geujok piala, mak. Sang rasa-rasa jih watée takalon geubagi piala icok lé aneuëk miet sak nyoe, bandum geutanyoe hawa teuh adak meujeuet bak aneuëk lôn. Na hawa neuh, mak. Peulom geuteuoh lé teungku protokol bunoe na sidroe sidua boh icok. Pakon keu jih bandua, pakon han ijok keu gob saboh teuk. Carông. Aneuëk tanyoe pakon han carông lagée nyan? Nyoe adalah jawabannya karena orang tua tidak terlalu disiplin dalam mendidik anaknya. Nyoe mak, Allah neujok aneuëk keu geutanyoe saboh dua. Aneuëk nyan amanah Allah. Bila singoh tawoe meuhadab Allah keu aneuëk nyan, hantom peureunah tajok iéleumé agama, tanyoe beureumasalah deungon Allah. Singoh watée geusidang uroe kiamat, bék peusalah aneuëk. Teukadang aneuëk nyan nyang peutamong tanyoe lam nuraka. Maka sigohlom teulambat mak meutuwah, teungku meutuwah, aneuëk uroe nyoe nyang neujok lé Allah bak geutanyoe saboh dua, didiklah aneuëk tersebut beujeuet keu aneuëk nyang saleh dan salehah. Didiklah aneuëk tersebut beujeuet keu aneuëk nyang muphom akan iéleumé agama. Singoh tawoe bak Allah, mak. Hawa teuh bila tanyoe mak woe bak Allah nyang seumanoe tanyoe bak aneuëk droe teuh. Hawa teuh teungku meutuwah bila singoh tawoe meuhadab Allah nyang seumanoe tuboh geutanyoe bak aneuëk droe teuh ya agam. Leubeh-leubeh kadang aneuëk ipleuh bajée yah, ipleuh bajée mak, iseumanoe tuboh yah, iseumanoe tuboh mak. Iteupeue nyan ayah, iteupeue nyan mak. Mungken lé aneuëk nyan han akan ipreuk ie beurangkaho, han akan iut beurangkaho. Kemudian bila teudapat bak tuboh ureuëng syik mak dan ayah na ayeb-ayeb, ikalon lé aneuëk nyan han mungken ipeugah bak ureuëng laén, "Ayeb mak, ayeb yah," isöm lé aneuëk. Teuma teukeudi nyang teumanoe tanyoe mak ureuëng laén. Na ayeb bak tuboh geutanyoe, watée maté geutanyoe meurumpok ayeb teungku meutuwah. Meuáh tapeugah teuthét lidah geuh awak nyoe geubau-bau lé. Ipeugah bak gob lé teumanoe. Nyang teumanoe gob ipeugah. Bak iduek-duek bak keudè kupi hana buet, ikadang roh ipeugah. Hai, peue ka teupeue? Almarhum Teungku Pulan, almarhum Kak Pulen, bunoe kuteumanoe kôb ngeuri. Kiban ngeuri? Teuthét lidah. Nyan ayeb nyan. Walaupun demikian, tanyoe tukang teumanoe manyét nyoe beuleuheun. Karena di dalam kitab neupeugah, apabila tateumanoe manyét teungku meutuwah meurumpok bak manyét nyan ayeb, nyoe adalah hareuem peugah ayeb nyan u luwa. Dan lé geutanyoe tukang teumanoe manyét, jangankan peugah u luwa, sabe tukang teumanoe bék taseumeugaih-seumeugaih. Bék enteuk meunoe tabép-bép mata nyang duek bak aki ngon duek bak ulée tabép. Bék. Hareuem peugah ayeb bak gob. Ladôm na ureuëng meuninggai teubli na mata mak. Ladôm na ureuëng meuninggai teungku meutuwah teuthét lidah. Aléh wab geuseutôt-seutôt asée beurokon keudroe geuh. Teuh Jumat azan di masjid, hana geujak u masjid, geuseutôt asée keudeh lam glek, mungken teuthét lidah watée maté. Macam ayeb. Nyan ayeb nyang tarumpok bak manyét nyan hareuem peugah-peugah bak gob. Nyang keudua, bila tarumpok hal nyang indah bak manyét nyan, geusunatkan untuk peugah bak ureuëng laén. Toh hal nyang indah salah saboh jih adalah ruméh manyét. Lagée ureuëng udeb teukhém teunyum, paih ganteng geuh, paih tari geuh. Padahai watée udeb itam subhanallah, tapi watée maté meukilat muka geuh tanpa skincare. Nyan nyang indah-indah meunan mak geuyue peugah. Ladôm ureuëng watée meuninggai, ie mata meureuh-reuh iteubiet, geusampôh lé ureuëng peugafan, iteubiet lom ie mata, geusampôh lé iteubiet lom. Ladôm ureuëng meuninggai iteubiet reuôh inoe bak dhoe. Nyan apabila ruméh, apabila iteubiet reuôh, apabila iteubiet ie mata watée meuninggai, nyan alamatus sa'adah, nyan tanda manyét bahagia, husnul khatimah, jroh ata nyan geuyue peugah bak gob. Nyan bila tarumpok watée taseumanoe manyét mak. Nyang keulhée, bila nyang maté nyan adalah ahli bid'ah, lagée awak mujassimah, lagée awak mu'tazilah, dan pelaku-pelaku bid'ah nyang jeuet keu sesat, Watée taseumanoe si peulaku bid'ah nyan watée maté jih meurumpok ayeb, nyoe ayeb nyang na bak jih geuyue peugah-peugah. Pakon? Supaya ureuëng laén bék jimeudeb lam keuadaan udeb bid'ah lagée almarhum, lagée si manyét nyan meudeb óh masa udeb. Mak meutuwah, teungku meutuwah, sang lôn rasa, geutanyoe bandum hawa teuh, adak meujeuet watée meuninggai, nyang buka bajée bak tuboh nyoe, nyang seumanoe nyang plée ié ateueh tuboh nyoe, bék gob, bék teungku imum, bék peurumoh teungku imum, bék keuchik, bék peurumoh keuchik, teutapi adak meujeuet beu aneuëk droe teuh. Na hawa neuh mak? Meunyoe hawa, mulai uroe nyoe didik aneuëk dalam bideueng iéleumé agama. Meunan cit lom mak, lheueh seumanoe peugafan, lheueh peugafan seumayang, kôb hawa teuh watée taseumayang, watée seumayang jeunazah nyang dong keu imum adalah aneuëk teuh. Oi lôn teungku hana aneuëk agam, neupeubeuet aneuëk nyang inong, singoh iwoe meulintée u rumoh neuh nyang malém teungku. Na galak neuh meulintée malém mak? Teumanyong bak manyét goe. Na galak neuh meulintée malém? Teungku na galak neuh jeuet keu meulintée? Lagée lagée lôn, kon lôn, lagée lôn. Lôn ka na po. Galak neuh? Ah, droeneuh nyang na aneuëk inong, peubeuet aneuëk inong. Jak jok aneuëk u dayah, insya Allah iwoe meulintée teungku u rumoh. Hawa teuh watée meuninggai, aneuëk nyang dong imum ataupun meulintée teuh. Meunan cit watée seumiyueb mak, nyang sambot jeunazah geutanyoe lam uruek singoh kon gob aneuëk teuh. Bila aneuëk nyang sambot jeunazah, nyang rhon tanoh juga aneuëk, iteupeue nyan mak, iteupeue nyan yah, han bram-brum, han beurangkaho irhon tanoh. Lheueh irhon tanoh ipula bak lawah, bak ulée hingga bak gaki. Lheueh nyan ipula batée bak ulée dan bak gaki, iplée ié, imeudoá. Seuteulah nyan icok kitab Majmuk Syarif, Yasin Majmuk Syarif, iduek bak ulée, ipeutalkin. Ipeuingat ureuëng syik nyang lam kubu, ipeurunoe yah, ipeurunoe mak. Nyoe adalah bandum ureuëng syik mengharapkan ketika ureuëng syik woe menghadap Allah. Boh droeneuh mak, boh lôn, nyan cukôp hawa teuh. Boh ureuëng kaya, boh ureuëng gasien, lagée nyan hawa geuh. Maka oleh karenanya, sigohlom teurlambat, uroe nyoe Allah neujok aneuëk saboh dua keupada geutanyoe, aneuëk nyoe didik di dalam bideueng iéleumé agama. Aneuëk mak, leubeh-leubeh aneuëk nyang mantong cut-cut, nyan peureuseh baneng. Kenal dengan namanya baneng? Nan turi baneng, kukura. Ijih payah tatot bak iku, baru iteubiet ulée. Artinya meuhan ignup keudroe. Han iplueng, aneuëk miet juga lagée nyan. Hai nyak, uroe nyoe na beuet bak balée teungku, pakon hana kajak beuet? Lakée ulée kuwoe kulak. Nyan hai jak. Kiban cit, tacok, taseumanoe, tapeusok bajée, taboh budak, tacok kitab, taintat. Nyoe dum tingkat tanyoe dalam didik aneuëk. Bék gadoh afai tanyoe, putra taafai ka kajak ka keuh, ka han ka keutan, nyan budok meunyoe teuga that afai nyan. Geutanyoe meunyoe bak beuet kadang han tapeureumeun, tapi meunyoe broh leumo hana itot, ngon taloe tima taseupot bak rông nyan. Eumpeuen kaméng hana ikoh taseutôt deh. Tapi ijak beuet hana ijak. Tinggai tatanyong, na kajak beuet? Hana. Pakon hana? Keu ulée. Seuleusai. Nyan dum tingkat ureuëng syik keu aneuëk. Pajan teuk malém aneuëk deh. Pajan jeuet aneuëk nyan keu tukang seumanoe singoh? Han jeuet mak. Maka oleh karenanya, aneuëk nyang neujok lé Allah keu geutanyoe uroe nyoe saboh dua, beuyakin tanyoe dalam mendidik aneuëk. Beusunggoh tanyoe mak dalam tadidik aneuëk. Sehingga teuingat ulôn tuan, di dalam saboh kitab na geutuléh saboh hadis Rasulullah, "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong mita sesuatu seucara sunggoh pasti meurumpok. Idroeneuh mak meunyoe hawa neuh aneuëk beusaleh, aneuëk beumalém, nyan meunyoe sunggoh neudidik aneuëk beusaleh, sunggoh neudidik aneuëk beumalém, insya Allah akan neurumpok singoh pada kemudian hari aneuëk nyan saleh. Akan neuteumé singoh pada kemudian hari aneuëk nyan malém. Tapi meunyoe uroe nyoe droeneuh hana sunggoh, meunyoe uroe nyoe droeneuh hana gét yakin bak neudidik aneuëk, aneuëk nyan singoh han akan saleh, han akan malém. Maka mak meutuwah, beusunggoh didik aneuëk, insya Allah droeneuh singoh atan neurumpok aneuëk nyan jeuet keu aneuëk nyang malém, aneuëk nyang saleh. Seuhingga na sidroe gurée, Geupeugah hadis nyoe bak sidroe murit, "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong mita sesuatu seucara sunggoh, pasti meurumpok. Rupanya lé murit nyan mak reuncana ineuk meukawen. Dan ineuk meukawen kon ngon ureuëng biasa, kon ngon aneuëk ureuëng biasa. Ngon soe cit ineuk meukawen? Ngon aneuëk raja. Lheueh ideungoe geupeugah hadis lé gurée saat nyoe, "Man talaba syai'an jadda wajada," seumangat aneuëk muda nyan, aneuëk murit nyan luar biasa. Beudôh aneuëk murit nyan mak ijak u istana raja. Itok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé raja, "Peue na tujuan talangkah keunoe bak lôn?" Ijaweueb lé aneuëk muda nyan, "Tujuan lôn langkah keunoe, Tuanku Raja, hana laén. Peue teuma cit, lôn lakée sinyak dara droeneuh beujeuet keu dara barô lôn." Geujaweueb lé raja, "Aneuëk lôn hana lôn peukawen ngon gata." Ibeudôh aneuëk muda nyan iwoe. Singoh igisa lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue teuma lom jumoh-jumoh sot?" "Mantong lagée baroe." "Peue teuma?" "Lôn jak keunoe lôn lakée aneuëk dara droeneuh beujeuet keu dara barô lôn." "Hai! Baroe ka lheueh kupeugah aneuëk lôn han kupeukawen ngon kah." Ibeudôh iwoe lom. Singoh igisa lom, pakon? "Man talaba syai'an jadda wajada." Meunyoe sunggoh bak tamita sesuatu, pasti meurumpok. Ijak lom. Lagée that. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam." Bit. Pukul tipak ketika. Nyang ba thalong. "Peue lom?" "Mantong lagée baroe." "Peue teuma?" "Aneuëk dara droeneuh beujeuet keu dara barô lôn." "Hai! Padum uroe u likot ka lheueh kupeugah aneuëk lôn han kupeukawen ngon droe keuh." "Hom, pokok jih aneuëk droeneuh beujeuet keu dara barô lôn." Dudoe raja nyan pih han ék geupike, geukheun, "Jeuet. Jeuet aneuëk lôn lôn peukawen ngon gata, syarat jeulamé mutiara lhée neuk, bebe boh manok." Mangka lagée han geutem. Lagée tanyoe peukawen aneuëk cit, Teungku. Watée trok ureuëng takalon meukeulutong sangén, ya lakée sinyak, "Ék jeuet mi sinyak nyan keu dara barô lôn?" "Jeuet, jeulamé 100 manyam." Maka meukhot-khot bak geudang. I raja nyan meunan si ipeugah, "Jeuet aneuëk lôn kupeukawen ngon droe keuh, jeulamé mutiara lhée neuk, bebe boh manok." Ya aneuëk muda nyan seulô keudroe, itanyong bak raja, "Teuma mutiara nyan pat tacok, mutiara hana meupat lom." Hai mutiara ka lam laôt. Ibeudôh aneuëk muda nyan ijak u laôt. Trok u laôt, ieu bak binéh pasi hana goe mutiara nyang le abée. Sang lam ie. Talangue han keumah, tanom buhuk teuh. Kiban cara nyoe? Sang tapeutho ie laôt baru cocok. Meuisut teuh ie laôt. Brum, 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 isut ie laôt ngon jaroe. Hék ngon jaroe isut ngon aki, hék ngon aki isut ngon jaroe lom. Meubinggu-binggu, meubuleuen-buleuen, deuk grah hana ipeureumeun sapeue. Deuk grah hana ipeureumeun. Seuhingga geupeugah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat Lôn, aci treun siat bak laôt nyan. Jak peugah bak eungkot nyang na lam laôt nyan, ipat bak binéh laôt na sidroe aneuëk muda teungoh isut ie laôt, nyan meunyoe eungkot hana ipeutrok kheun aneuëk muda nyan, tho ie laôt maté eungkot bandum." Beudôh malaikat geujak bak laôt teuseubut. Peugét pengumuman teuh trok keunan kepada seluruh jamaah eungkot. Bak binéh laôt na sidroe peumuda teungoh isut ie laôt. Nyoe ceurita nyoe mak kon ceurita dongeng, ata geutuléh lam kitab Jawoe, lam kitab lapan. Dudoe, iék lah eungkot bak binéh laôt, itanyong bak aneuëk muda nyan, "Wahai peumuda, pakon neusut ie laôt? Tho ie laôt eunteuk maté kamoe bandum, peue peureulée droeneuh peugah bak kamoe bah kamoe peuseuleusai." Ijaweueb lé aneuëk muda nyan, "Peureulée lôn mutiara lhée neuk, bebe boh manok." Tiap igisa eungkot lam laôt, icok mutiara bacut sapo, ipeuék teuk, iseumpom bak binéh laôt. Ikut lé aneuk muda neutuléh lam kitab tersebut adalah si gantang. Nyoe basa geutanyoe si gantang dua ré mak. Dua ré. Mang karab si khan pang ka nipho. Iseuôn nyoe keudeh istana raja. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam." Hana mutiara lhèe neuk bebe boh manok, nyang na dua ré empat. Teuhah babah raja. Akhirnya geupeukawenlah aneuk geuh deungon pemuda tersebut, icok dara barô jih peurumoh jih iwoe u gampông, imeurumpok ngon gurèe, ipeugah bak gurèe, "Beutôi that, beutôi that hadih droeneuh peugah, 'Man talaba syai'an jadda wajada.' Soe mantong mita sesuatu secara sungguh pasti meurumpok, ilôn ka kurumpok." Aneuk raja jeuet keu dara barô. Nyang ipeubuet lé pemuda nyan mak secara adat mustahil teujadi. Tapi kareuna jih sunggoh, Allah Maha Kaya, Allah bisa neujok. Allah punya cara seribu cara bak Allah, asaikan bak geutanyoe na keumauan dan keusungguhan. Peue lom didik aneuk jeuet keu aneuk saleh mak. Peue lom tadidik aneuk beujeuet keu aneuk nyang punya ileumèe agama nyoe secara adat hana mustahil. Asai tanyoe ureueng chik tatem meusunggoh-sunggoh, insya Allah aneuk nyoe adalah saleh, insya Allah aneuk nyoe adalah akan malem. Maka singoh tawoe bak Allah, hawa teuh seumanoe beu aneuk, insya Allah akan iseumanoe lé aneuk. Pakon? Kareuna aneuk nyan ka muphom ileumèe agama. Teuma bacut mak. Itanyoe tajok aneuk bak teungku. Hinoe model peubeuet keudroe aneuk peujok bak gurèe mak. Jok bak gurèe, hana tem peubeuet keudroe aneuk. Ha, na buet kulaén. Jok aneuk bak teungku, nyoe adalah untuk nak malem, nak saleh, nak carông aneuk punya syarat. Salah saboh syarat supaya aneuk tanyoe saleh, supaya aneuk tanyoe malem, ureueng nyang peubeuet aneuk tanyoe beutatem sateue. Nyoe mak, itanyoe takeubah aneuk teuh bak teungku. Nyan teungku nyang peubeuet aneuk geutanyoe supaya aneuk tanyoe malem, supaya aneuk tanyoe saleh, teungku nyan beuneusateue. Sehingga lam saboh video na beredar Walid Nu di Samalanga. Pernah neupeugah lé beliau, "Uroe nyoe lôn jeuet keu seumeubeuet," neupeugah lé Walid Nu, "kon kareuna yah ku malem." Pakon cit Walid Nu bisa neuseumeubeuet uroe nyoe neupeugah? Kareuna yah neuh ureueng sateue, ureueng hira ureueng beuet. Ureueng hira ureueng beuet. Maka kamoe teungku nyang peubeuet aneuk droeneuh mak, bèk neupike kamoe nyoe preman. Bèk neupike kamoe nyoe bandit. Soe kamoe teungku nyang peubeuet aneuk droeneuh? Kamoe teungku nyang peubeuet aneuk droeneuh adalah tukang plôh ranté nuraka bak takue droeneuh ma, tukang plôh ranté nuraka bak takue droeneuh yah. Maka sungguh kadang luwat takalon wali murid mak. Kamoe idéh Juli na balée, na aneuk miet beuet cok uroe poh 2 sampoe teungoh 4. Ladôm teungku geuintat aneuk ngon moto, tanyoe tadong bak pintoe rot, han geubuka peunan kaca moto bacut. Han geuteupeue klakson. Han meugeuteupeue khém pih. Geupike tanyoe nyoe aléh peurampok. Maka oleh kareuna nyan mak, untuk nak malem aneuk, untuk nak saleh aneuk, tanyoe beutatem sateue ureueng nyang peubeuet aneuk geutanyoe. Geulakée péng buleuen kadang lam sibuleuen 10 ribée. Nyan péng buleuen nyan pih bék lagée tacok bak pucôk trieng leumik. Na wali murid kadang geukheun, "I teungku kah at-at péng minyeuk, peue ka geujieb minyeuk?" Lang M geuh. Na hinoe meunan? Hana, watée cok jih na. Bék meunan mak. 10 ribée meunyoe aneuk ibeuet lam siminggu 6 malam, ipre malam Minggu atawa malam Jumat, sama dengan 4 malam ipre lam sibuleuen, 26 malam ijak beuet. Man 10 ribée bagi 26 kan 350 simalam. Bebeno brôk ulée. Nyan peubeuet aneuk miet mak kok hék teuh. Itôh geuntot ilakée idin bak teungku. Ilôn bunoe rumoh teungoh lôn peugleh moto. Kakak bunda neuseumeubeuet. Teungku, teungku, tôh geuntot jeuet. Itôh geuntot ilakée idin bak teungku. Nyang gohlom peulaén, hék peubeuet aneuk miet mak, hék peubeuet aneuk miet. Maka untuk aneuk geutanyoe nyoe nak malem, nak saleh, syarat jih geupeugah lam kitab Ta'lim, beutatem sateue ureueng peubeuet aneuk geuh. Bila han malem cit bak aneuk tanyoe, insya Allah akan malem tuco-tuco geutanyoe singoh. Mak meutuwah, teungku meutuwah, beusunggoh bak tadidik aneuëk. Insya Allah, aneuëk nyan akan saleh, aneuëk nyan akan malem. Bila thon ukeue singoh trok lom ureuëng KKN, insya Allah aneuëk tanyoe akan tapeukot lomba lom. Insya Allah thon ukeue aneuëk tanyoe singoh akan meurumpok juara. Ka han meurumpok juara sa, insya Allah meurumpok juara lhée. Aneuëk beusaleh mak. Karena singoh keutika tanyoe woe meuhadab Allah, sesuatu bandum putôh, bandum amalan geutanyoe putôh neupeugah lé Rasulullah, keucuali lhée boh peukara. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhum illa min salasin." Bila sidroe manusia meuninggai, bandum amal putôh keucuali lhée peukara. Peue treuk nyang hana putôh-putôh nyang sabe meungalir pahala lam kubu mak? Peue treuk nyang hana putôh nyang sabe-sabe meungalir pahala lam kubu teungku meutuwah? Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, sadaqah jariyah. Neuboh makna oleh para ulama-ulama tafsir adalah harta wakaf. Na lampôh sawét tawakaf u meuseujid. Tawoe tanyoe bak Allah, nyan harta wakaf lampôh sawét nyan sabe ilée pahala lam kubu teungku meutuwah. Na péng 50 ribée tabloe kitab, tabloe Quran, tawakaf u meuseujid Quran nyan, tawakaf bak balée beuet Quran nyan, tawoe bak Allah, meungalir pahala wakaf lam kubu. Le péng bacut teuk tabloe sajadah, tabloe musalla, tawakaf u meuseujid, tawoe bak Allah, pahala wakaf sabe meungalir. Peulom lagée meuseujid geutanyoe mak. Barô le lantai keramik, geucét gohlom, le that peue peureulée kadang na geuneuk relief tamah-tameh. Na péng teuma 2 juta tajok, tabloe seumén tawakaf untuk meuseujid nyoe. Tawoe bak Allah, harta wakaf nyang pernah geutanyoe wakaf, sabe-sabe akan meungalir pahala keudeh lam kubu mak. Nyang keudua neupeugah lé Rasulullah, nyang han akan putôh pahala, nyang seulalu meungalir jariah lam kubu adalah, yaitu ilmu yantafa'u bih, ileumé nyang beumanfaat. Na ileumé bacut tapeurunoe ureuëng, na ileumé bacut tapeurunoe aneuëk miet, walau alif ba, walau iqra, walau huruf hijaiyah nyang tapeurunoe. Sehingga tawoe tanyoe bak Allah, jih uroe nyoe iseumayang ngon ileumé nyang pernah tanyoe peurunoe, ibaca Fatihah ngon Iqra nyang pernah tanyoe peurunoe bak dasar kon, maka ileumé nyang beumanfaat nyan keuh akan seulalu meungalir pahala keudeh lam kubu. Nyang keuterakhir, nyang keulhée, waladun salihun yad'u lah, aneuëk nyang saleh nyang sabe imeudoá keu geutanyoe ureuëng syik. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, han rugoe tadidik aneuëk jeuet keu aneuëk nyang saleh. Han rugoe. Maka bék yo neuh mak. Bék na lam beunak pikeran droeneuh bila tajok aneuëk bak beuet, aneuëk nyoe gasien, han. Bék na lam pikeran droeneuh meunyoe tajok aneuëk nyoe bak beuet, aneuëk nyoe singoh akan kolot, han. Kalon gurée-gurée geutanyoe nyang ka geujak beuet pat na nyang gasien. Kalon gurée-gurée geutanyoe Walid, abu-abu geutanyoe uroe nyoe, nyang jameun geubeuet i dayah, geubeuet bak pesantren-pesantren, na gasien uroe nyoe? Hana. Malah uroe nyoe leubeh hayeue ureuëng nyan meuudeb ngon ureuëng nyang hana jak beuet mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka bék yo neuh. Bék yo neuh. Neukalon keunoe cuntoh lôn peugah. Ilôn mak jameun neukheun lé ayah, neukheun lé mak lôn. Hai nyak, watée tamat SD, kajak beuet. Ilôn han. SMP teutab lôn lakée. Tamat SMP geupeugah lom, hai nyak, kajak bak beuet. Han, ilôn SMA. Abéh SMA geukheun lé mak, hai neuk, ka beuet. Han. Ilôn cita-cita keureuja kantô. Watée SMA jak sikula STM, bak watée nyan ikheun lé awak kantô PU kamoe praktek hinan. Abéh sikula ikheun, beungoh ka keureuja hinoe, seupôt ka kuliah, meunyoe na reuncana beuet malam mantong kajak beuet. Até lôn ka jeuet meunan. Lôn woe rumoh Krueng Simpo lôn peugah bak mak, "Hai mak, lôn beungoh lôn keureuja, seupôt lôn kuliah, malam mantong lôn beuet." Geujaweueb lé mak sikrek, "Nyan hawa keu nyak nyoe, meunyoe nyan hawa bungkôh tah kamita ma keu laén." Bak lôn pike mak ngon yah hana pat tamita. Nyoe mak aneuk miet le. Nyoe mak droe dah hana pat tatamah. Sehingga ka kheueh damé-damé ngon mak 3 thon mantong beuet. Jeuet, intat lah u blang blaih deh. Siminggu trok blang blah déh, lôn duek lam meuseujid. Hinan kheueh teuka insaf. Ya Allah, nyoe kheueh teumpat nyang layak keu lôn. Maka lôn pét mata lôn kab igoe han lôn teubiet lé bak 3 thon. Sehingga alhamdulillah deungon idhin Allah, geupeulewat lé Allah Taala duek i dayah leubeh bak 3 thon, walau hana hayeue, walau hana trok lagée gurée-gurée geutanyoe 15 thon. Dan peue teuma nyang tarasa uroe nyoe, na gasien teuh lagée peugah-peugah lé ureuëng hana. Na kolot udeb uroe nyoe hana. Malah mak lôn kalon ngon beureukat tabeuet. Nyang barokon peusawat taeu lewat rot ateueh rumoh, peusawat nyan ka meurumpok ék. Nyang barokon moto cuma taeu gob ba, taeu gob ék. Ngon beureukat tabeuet, alhamdulillah, neujok raseuki lé Allah ék tabloe moto. Maka oleh kareuna nyan mak meutuwah teungku meutuwah, bék na lam beunak até droeneuh rasa yö untuk neujok aneuëk bak peundidikan agama. Bék na lam pikeran droeneuh neupike aneuëk tajok bak peundidikan agama, aneuëk nyan kolot, han mak meutuwah. Malah aneuëk nyoe kheueh nyang akan peuseunang até ureuëng syik. Bahkan aneuëk nyoe kheueh nyang akan peubahgia ma ngon yah mulai donya hingga ureuëng nyan geuwoe singoh meuhadab Allah. Maka oleh kareuna demikian mak meutuwah, meulalui mimbar dakwah malam nyoe, ulôn tuan meungajak droeneuh nyang na neujok aneuëk lé Allah saboh dua, didiklah aneuëk tersebut bak peundidikan agama. Apakah meunyoe gampông bak balée beuet, ataukah singoh abéh SMP tajok u dayah, tajok bak pesantren, nyang pokoknya aneuëk nyan adalah beumuphom ilmu fardhu ain, mulai ilmu tauhid, ilmu fiqah, dan ilmu tasawuf. Nyan adalah tanggong jaweueb tanyoe ureuëng syik, tanyoe ayah, tanyoe mak. Kemudian, nyan putra seudeukah. Ha, nyan neuboh beuleu-leu ju bah. Meunyoe hana péng, neusut taloe-taloe takue. Ka. Ilôn teungku ka lheueh lôn jok aneuëk bak beuet. Aneuëk lôn ka malem, aneuëk lôn ka carông, aneuëk lôn teungku ka saleh. Bék cuma aneuëk malem mak. Bék cuma aneuëk teungku meutuwah tajok bak beuet, droe teupi uroe nyoe payah beuna tabeuet. Tanyoe tabeuet majelis taklim mak paleng kureueng siminggu sigoe. Tanyoe ayah beuna tabeuet paleng kureueng siminggu sigoe majelis taklim. Kareuna hadir mak bak majelis ileumé luar biasa pahala, seulagée malam nyoe. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Huduru majlis alim afdalun min salati alfi rakaah." Hadir bak majelis ileumé leubeh afdal, leubeh le pahala daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Aci tunyok i lam kawan nyang na seumayang sunat 1000 rakaat bunoe uroe. Nah, meunyoe na jeuet beudôh keunoe cok apéng pat keudroe na. Han ék. Jangankan taneuk peugah seumayang sunat 1000 rakaat lam siuroe, duha kadang rhah nampat. Rawatib muakkad nyang 10 rakaat seuréng tinggai. Apalagi 1000 rakaat han ék. Lam Ramadhan tarawéh 20 rakaat mak. Lam Ramadhan tarawéh teungku 20 rakaat nyan pi paké ngon Teungku Imum. Teungku Imum bék 20 malam nyoe padum cit lapan mantong. Nyan meunyoe tateupeue imum kadang tarawéh 20 cit meutajak han. Apalagi 1000 rakaat. Meunyoe ét Jumat-Jumat geutanyoe hinoe pintoe rimba padum buleuen tapeusapat seumayang sunat baru na 1000 rakaat mak. Saboh semester? Han ék. Tapi hadir bak majelis ileumé neupeugah lé Rasulullah mak. Teumasuk lagée malam nyoe, walaupun beda beuet. Hadir bak majelis ileumé leubeh afdal daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Tajak bak beuet mak, leubeh hayeue daripada tasah parang, tajak lam seuh prang tak prang kafé. Walau tarohan nyawöng hideh bak prang kafé, leubeh hayeue tacok kitab, leubeh hayeue tajak untuk taikot beuet, untuk taikot majelis taklim, untuk tadeungoe ileumé agama, leubeh afdal nyan neupeugah lé Rasulullah. Maka nyang peurtama hikmah jak bak majelis adalah leubeh afdal daripada, yaitu seumayang sunat 1000 rakaat. Kemudian nyang keudua, hadir bak majelis ilmu neupeugah lé Rasulullah leubeh afdal daripada tajingeuk 1000 droe ureuëng sakét. Na tom tajak bak 1000 droe ureuëng sakét mak? Hana, han ék. Tajak bak ureuëng sakét na teungku, le pahala jak bak ureuëng sakét. Tapi ék tajak ban 1000 ureuëng, han ék. Ék tajak teungku, han ék taba seudeukah. Ék tajak teungku, han ék taba saka. Kareuna tanyoe jak bak ureuëng sakét uroe nyoe meuhana taba sapeue pih hana mangat. Padahai lé ureuëng sakét hana geuhawa bak geutanyoe barang keupeue beutaba watée tajak. Awak jaga ureuëng sakét sagai nyang bulo. Meunyoe droe ureuëng sakét, hana geupeureulée untuk taba péng, hana geupeureulée taba boh limo, taba boh salak, awak jaga sagai nyang hawa. Malah meunyoe hana taba sapeue leupah tawoe kheun, kiban ureuëng nyang geujak bak ureuëng sakét sapeue tan geudeh jih. Nyan awak jaga. Ureuëng sakét peue teuma nyang geupeureulée, cuma doa. Jak bak ureuëng sakét, mak, meunyoe ureuëng sakét nyan na harapan puléh, bi kabar geumbira teungku meutuwah. Meunyoe ureuëng sakét nyan hana harapan puléh, nyang na harapan is dead, maté, nyan adalah pintat. Nyang bék peue-peue ureuëng sakét. Jak bak ureuëng sakét teungku meutuwah, bék peue-peue ureuëng sakét. Abéh uroe nyoe le that takalon asai ka trok bak ureuëng sakét, ka jak peugah sakét ureuëng laén nyang saban ngon gobnyan. Peue sakét na? Tumor. Oh, biet saban geuh awak sampoe rumoh lôn, ka meuninggai sare. Jadi bék peue-peue ureuëng sakét. Ka, woe bak thot. Hadir bak majelis ilmu neupeugah lé Rasulullah leubeh afdal daripada tajinguk, yaitu 1000 droe ureuëng sakét. Keumudian nyang keulhée, hadir bak majelis ilmu adalah leubeh afdal daripada tasaksikan, yaitu 1000 droe jeunazah. Mulai daripada taseumanoe, tapeugafan, taseumayang dan taseumiyueb, saboh-saboh fardu kifayah nyan geujok pahala ubé gunong Uhud. Peuet boh fardu kifayah, peuet boh gunong Uhud. Teuma meunyoe 1000 droe, kali ju 1000 kali peuet, 4000 boh gunong Uhud. Hadir bak majelis ilmu neupeugah lé Rasulullah, lagée tasaksikan, maknanya lagée tapeutajhid, yaitu 1000 droe jeunazah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, beuna beuet geutanyoe. Bék cuma aneuëk tajok bak dayah, bék cuma aneuëk taintat bak balée beuet, droe teupula, ayah dan mak, beuna yaitu taintat tuboh nyoe bak majelis ileumé. Meunan cit aduen-aduen lôn nyang muda-muda, tanyoe aduen nyang muda beuna beuet. Ka han ék tabeuet tieb malam, tanyoe nyang muda-muda siminggu sigoe tajak u meuseujid. Hana gurée, tamita gurée untuk tanyoe beutabeuet. Pakon teungku kamoe muda peureulée beuet, tanyoe muda adalah pageue gampông. Meunyoe aneuëk muda gét agama, maka gampông nyoe gét pageue. Al-Islamu fi yadil fata, Islam nyoe bak jaroe aneuëk muda. Meunyoe aneuëk muda nyang na i Pintoe Rimba mantap agama, Pintoe Rimba akan mantap. Meunyoe aneuëk muda nyang na i Pintoe Rimba nyoe meuklieb agama, Pintoe Rimba pun akan ikot meuklieb. Pageue gampông aneuëk muda. Meunyoe aneuëk muda gampông tanyoe mak hayeue agama, aneuëk muda gampông laén bila ineuk jak keunoe, ineuk meucewek-meucewek, ineuk ceumeucu-ceumeucu paih teumike. Ikheun lé awak gampông laén, "Malam nyoe sang tacu boh sawét keudeh Pintoe Rimba." Contoh. Ikheun lé ngon pat Pintoe Rimba, "Kajak aju nak kawoe hana igoe keuh." Pakon? Na katuri aneuëk muda Pintoe Rimba, "Hai kuturi si A, si B, si C, kon ureuëng kutanyong. Agama awaknyan, keupendirian awaknyan na ka kutu-." Jadi keutika aneuëk muda mantap agama, ureuëng laén payah seumike tamong keunoe. Teuma meunyoe aneuëk muda lam gampông peureute esteler, lagée haba itu ju. Pancuri tamong asai na phi lewat. Awak jak cok cewek tamong asai na pulsa 5000 lewat. Maka nyoe aneuëk muda peureulée. Kareuna aneuëk muda pageue gampông. Keukompakan aneuëk muda bak beuet. Meunyoe bak beuet hana kompak aneuëk muda, bak laén reuloh. Teuma uroe nyoe aneuëk muda pat nyang na kompak teungku, angkeu bak wing chip. Hideh takalon, hinoe ho mantong taeu. Na awak wing chip inoe? Hana, hana inoe sapeue tan. Aduen lôn nyang muda-muda, nyoe bila na, bila hana alhamdulillah, bila na. Nyan meu'en chip nyan huköm jih hareuem. Ulama Aceh, MPU Aceh ka lheueh geupeuteubiet fatwa uroe nyan bak thon 2020. Jual beli chip hukumnya haram. Main chip juga haram. menyediakan tempat ureuëng iduek imeu'en chip juga hareuem. Ilôn Teungku hana kumeu'en chip, cuma na kubuka kidée saboh. Bak kidée nyan kupasang wifi, ijak awak nyoe ipakèk wifi lôn. Peue ipeugöt ngon wifi droeneuh, hai puta-puta kakèk Cina nyan. Nyan desya awak wéng chip nyan. Ngon po wifi, po kidée kupi, santeut hana weuek tamah. Pakon? I'anah alal maksiat, maksiat, bantu maksiat, maksiat. Nyan bék that tapeubiyeu. Bék that tapeumulazamah droe deungon buet nyan. Hareuem nyan. Karena meunoe jih. Ya teuh, karena Rasulullah neupeugah, "Yamutu kullu insan ala ma asya alaih." Manusia nyoe akan maté Teungku di ateueh keubiasaan udeb. Nyoe hadis Rasulullah. "Yamutu kullu insan ala ma asya alaih." Manusia nyoe akan maté di ateueh keubiasaan udeb. Meunyoe biasa udeb lam taat, insya Allah maté taat. Meunyoe biasa udeb lam maksiat, nyoe maté pun akan dalam keadaan maksiat. Sehingga di dalam kitab Al-Kabair oleh sidroe ulama bernama Imam Mujahid radhiyallahu an, beliau menceritakan dua boh kejadian. Kejadian yang pertama, meuninggai sidroe ureuëng jieb arak Teungku. Watée meuninggai ureuëng jieb arak nyan beudôh ureuëng geupintat. La ilaha illallah. Iteubiet bak babah ureuëng jieb arak nyan, "Usyrub, usyrub, usyrub. Minumlah, minumlah." Pakon? Karena masa udeb ho nyang geujak geujieb arak geupeutaba keu gob. Ka jieb ikah, ka jieb ikah, ka jieb ikah. Maka watée maté putra nyang biasa óh udeb nyan bak babah geuh. Kejadian yang kedua, sidroe ureuëng meuninggai adalah peumain syatranji, sejenis permainan seuka. Meunyoe tanyoe uroe nyoe sejenis permainan chip. Watée meuninggai ureuëng meu'en syatranji nyan, geupintat, "La ilaha illallah." Iteubiet bak babah ureuëng nyan, "Syahaka, syahaka, syahaka." Meunyoe basa geutanyoe uroe nyoe, pion kah? Guda kah? Pakon hai nyan tapeuseuk-peuseuk sabe? Maka watée maté nyan bak babah. Awak aneuëk muda uroe nyoe, nyang uroe nyoe lalée jih ngon chip, peutra bak babah hai Teungku, saboh B. Peutra bak babah hai Teungku, saboh T. Peutra bak babah hai scatter. Nyan bila meuninggai han mustahil akai teubiet bak babah hai teungoh. Jadi keudi geupintat lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Saboh B Teungku Imum. Bulat lam nuraka. La ilaha illallah. Scatter Teungku Imum. Meunyoe nyan watée maté bak babah teuh singoh geupeu-scatter lé malaikat lam nuraka keumah teuh. Maka oleh karena demikian aduen-aduen meutuwah, bila memang roh droeneuh lam buet nyan, nyang ka ka kheueh nyang goh bék lé, piôh. Kiban cara Teungku nak tapiôh ata nyan? Peuudeb majelis taklim. Ngon sabab tadeungoe-deungoe iéleumé geupeugah lé gurée, ngon sabab eunteuk lé gurée geupeugah bab nuraka kiban azeub-azeub lam nuraka. Karena memang Allah neumeusumpah demi Bukét Tursina, salah satu sumpah Allah, bahwasanya lôn peugöt nuraka nyoe adalah asoe nuraka, salah satu jih adalah ureuëng pajoh riba, salah satu jih adalah ureuëng nyang gadôh meu'en judi neupeugah. Nyan asoe nuraka. Jadi ngon sabab tajak beuet, tadeungoe iéleumé geupeugah-peugah lé gurée, geupeugah bab nuraka, nyoe mungkin akan ya teuh lambat laun maksiat judi chip tersebut akan takeubah. Sehingga bak koran-koran tabaca, mak, di Aceh Besar ada pasangan suami istri yang menggugat cerai kepada suaminya dengan penyebab lakoe gadôh ngon chip. Teuma lakoe meu'en chip Teungku pakon ilakée cerai lé peurumoh. Ijaweueb lé apa lahu, karena hantom geuchip lé peurumoh. Nyoe mak meutuwah. Maka oleh karena demikian ureuëng syiek lôn aduen-aduen meutuwah, uroe nyoe tanyoe keubah ata nyan beudôh beurangkat untuk, yaitu tamita iéleumé agama. Meunan cit adoe lôn nyang dara-dara, ho ka aneuk dara keubeh woe? Hana aneuk dara lé inoe? Nyang dara-dara juga beuna beuet. Tanyoe nyang dara-dara beuna tabeuet, paleng kureueng ka hana tiep malam, siminggu sigoe beuna. Teuma aneuk dara jih meu-ék minyeuk bacut, Teungku. Kiban meu-ék minyeuk, galak ibeuet Teungku beugohlom kawen dan beuganteung Teungku nyan. Nyang peukateun aneuk dara. Ilôn 2017 di gampông di Krueng Simpo geukheun lé ureueng nyoe lé peurangkat bak lôn. Keu Fadil, aneuk dara urosan droeneuh, siap. Lôn peugöt lah beuet uroe Minggu, poh 3, poh 2:30 sampoe poh 4. Watèe nyan mak ijak cukup ramé. Na balée beuton hinan peunoh keulileng bahkan meutindeh lam iduek. Lôn bloe jilbab seuragam 60 ôn rab lagée warna kursi nyan. 60 ôn han sép, peunoh jak keu ramé. 2018, buleuen 2, lôn meukeuluwarga teuk lôn, ka hana jak beuet lé. Nya, rupanya pirasat teuh aneuk dara galak ibeuet teungku beugohlom kawen. Oh, teungku, meunyoe jak beuet bak teungku gohlom kawen nyan kon ibeuet, peue cit jak kalon-kalon teungku, bah meunan ni keudeh. Soe tu'oh bak kalon-kalon singoh jeuet keu lakoe. Soe nyang raseuki kon jih cit. Nya, meu-ék minyeuk jih bacut aneuk dara. Ha. Adoe meutuwah, tanyoe peureulée tabeuet. Pakon tanyoe nyang dara nyoe peureulée beuet? Kareuna dua uroe teuk tanyoe meunikah ataupun tameukawen. Lam agama, lam syariat tanyoe, meukawen nyoe dara barô geupiléh. Maka kiban cara tanyoe nyang inong, nyang dara-dara taciptakan droe teuh beurôh lam golongan dara barô nyang geupiléh lé agama. Nyoe tausahakan. Teuma padum boh sifeuet ataupun padum boh keuteuntuan dara barô nyang geupiléh. Nyoe takalon dalam kitab Jawoe, yaitu kitab Sirus Salikin, sunat piléh dara barô nyang na lapan boh sifeuet. Nyoe ci kalon, ci deungoe. Ha, ya aduen lôn nyang muda-muda, nyang gohlom-gohlom ci deungoe, bék rugoe méuh sakét até teungoh. Nyang peurtama, dara barô geupiléh adalah dara barô nyan nyang punya agama, artinya muphom ileumé agama. Tauhid muphom, fiqah muphom, tasawuf muphom. Kon malém, asai glah keudroe, glah fardhu ain ka jeuet nyan. Teuma tatanyong, sidroe aneuk dara ék muphom lhée boh ileumé nyan meunyoe hantom peureunah jak beuet? Han muphom. Aneuk dara nyan ék jeuet icara seumayang, han itu'oh seumayang meunyoe hana ibeuet. Aneuk dara nyan ék ituri Allah, ék yoi keu Allah, han yoi meunyoe hana ibeuet. Aneuk dara nyan ék itu'oh jaga sifeuet-sifeuet hana gét, ék itu'oh peuleumah sifeuet-sifeuet nyang gét, han muphom meunyoe hana ibeuet tasawuf. Maka nyoe kheueh dara barô nyang geumita punya agama. Nyang keudua, dara barô geumita adalah nyang gét akhlak, nyang leumah leumbot, nyang sopan santun. Han akan wujud ata nyan bila jih kon ureuëng nyang udeb lam ileumé agama. Ladôm ureuëng sopan sagai watée gohlom kawen, watée lheueh kawen sakét igoe teuh watée teudeungoe haba. Watée gohlom kawen sayang, cut bang, ayang, ini, itu. Watée lheueh kawen bacut panyang ôk lakoe ka ipeugah jumpung ateueh ulée lakoe. Beugét akhlak. Nyang keulhée sunat piléh dara barô geupeugah adalah dara barô nyan nyang tari aduen meutuwah. Kiban tari nyan teungku meunurot droe teuh. Bék tanyong-tanyong bak gob ipeungeut. Tatanyong bak si A, bak si B teuh ipeungeut teuh, tasé neucok keu jih. Hai, si Mai nyan na tari, pat tari, tasé neucok keu jih. Bék tanyong bak gob. Asai watée taeu ka meuthom jantong ka jeuet nyan. Taba menuju ham tuka po ka beureh. Nyang keupeuet, sunat mita dara barô nyang murah jeulamé. Na pakat? Inoe padum pasaran. Kadang jeuet teupeugah keudeh u Bireuen teuk. Ha? Padum inoe teuga, 20, 15. Bék meuhai-meuhai that mak. Leubeh-leubeh kadang calon linto barô nyan sidroe teungku neuwoe dayah. Bék neupeugah padum nyang galak mah. Kamoe teungku péng hana mak. Raseuki kamoe teungku pak bak ureuëng maté. Nya? Raseuki ureuëng dayah pak bak ureuëng maté. Teuingat lôn gurée ulôn tuan peureunah geupeugah, bila ureuëng dayah ka hana lé péng, Allah akan geupeumaté ureuëng di sampéng dayah. Nya? Hai pakon teungku péng ureuëng dayah barô maté seumayang jeunazah? Ilôn kon malam nyoe mantong lôn jak keunoe mak. Watée mantong tinggai Blang Bladeh, kôb seuréng jalan nyan keunoe. Bujaba trok keunoe gampông nyan bak meulasah barô nyan, ék moto teungku nyang meukat bak keulontong jih. Kadang tinggai beuet tuha bak jak seumayang jeunazah, pakon péng peureulée 10 ribée. Lé mantong dit nan uroe nyoe. Ha, neutamah bacut, bék lé 10 ribée keu jameun. 10 ribée pané, sapu tan sép. Péng, angkeh na bak ureuëng maté sagai. Pat lom péng bak ureuëng maté, hai, na samadiah tamat sigoe-goe, na 75 ribée teuk. Hana raseuki, hana le. Tapi meunyoe nyan iéleumé agama na bak gobnyan, nyan neuteurimong mak, bék neupeumeuhai-meuhai jeulamé. Adoe meutuwah, bék takalon watée jak lakée, kalon singoh lheueh meukeuluwarga kiban geujok raseuki lé Allah. Rasulullah lam hadis neupeugah, "Ar-rizqu yazdadu bin nikah," raseuki meutamah ngon sabab meunikah. "Iltamisu rizqa bin nikah," carilah raseuki deungon sabab meunikah. Sigohlom tameukawen hana péng, lheueh kawen geujok péng lé Allah. Maka bék kalon phon, kalon singoh lheueh meunikah. Asai watée phon na iéleumé agama, muphom bab seumayang ka jeuet nyan teurimong ju keulakoe, adak hana-hana péng, singoh geujok leubeh lé Allah. Ilôn adoe meutuwah. Watée beuet i Blang Bladeh, jangankan moto, meuhonda tan. Alah pih na geubloe honda lé ayah kucing garong, keu honda nyan balap-balap sagai. Teuma meunyoe jameun watée talakée aneuk inong gob ngon honda kucing garong nyan tajak, han item. Uroe nyoe ieu ka taék moto, 2 thon lheueh lôn meukawen, geubri raseuki lé Allah, ék lôn bloe moto. Ban bak ka ieu taék moto kon ka teulah jameun han item. Makanya, bék kalon. Bék kalon beuna moto, kadang si moto rental geujak awai. Kiban cit, ateueh nama ureuëng agam nyan. Muphom agama bacut, teurimong ju walau deungon jeulamé nyang murah. Maka nyoe adalah geupeugah, bék meuhai-meuhai jeulamé. Dara barô sunat piléh adalah dara barô nyang murah jeulamé. Bék na peugah 40 manyam. Meunyoe 40 manyam mak, meunyoe buet linto barô ék u, saboh Aceh kontrak u han sép jeulamé. Nyoe kamoe teungku si meukhot-khot ju bak meudong nyan. Salah-salah geukupiah rhot. Pakon meugarô ulée. Maka sunat piléh dara barô adalah nyang murah jeulamé. Kemudian nyang keulimong sunat mita dara barô neupeugah adalah, yaitu dara barô nyan nyang le aneuk. Pat tatu'oh teungku meutameukawen gohlom. Makna le aneuk ramé lam keuluwarga. Adék padum i rumoh. Alhamdulillah bang, kamoe na 11 meusaboh kleueb bola, ah, cok sidroe. Aneuk muda uroe nyoe yoi meukawen ngon ureuëng ramé lam keuluwarga. Alasan, hai teungku 11, hai ci neukira aju, ka yue kira bak tanyoe. Wa kilo tabloe eungkôt geumulôh meuiku han meurumpok pajoh. Bukan bicara han meurumpok pajoh iku mulôh aduen meutuwah. Tapi tameukawen ngon ureuëng nyang ramé lam keuluwarga akan mudah punya keuturonan. Uroe nyoe meurupa-rupa aneuk saboh. Pat na aneuk saboh keuh keunan ijak jak mita beujeuet keu dara barô. Peue alasan, maté ma maté yah rumoh keu awaknyan hana payah peugét lé. Nyan pikeran. Padahai agama neupiléh ureuëng inong nyang ramé lam keuluwarga mudah punya keuturonan. Karena tujuan meunikah salah satu jih adalah untuk mendapatkan keuturonan. Nyang keunam, sunat piléh dara barô adalah nyang gét nasab. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Takhayyaru nadfakum," piléh lé gata akan nadfah. Arti nadfah teumpat idup manikam, rahim, ureuëng inong jipiléh Rasulullah. Jipiléh nyang gét. Sehingga neukheun lé ureuëng tuha awai, "Kiban u meunan minyeuk, kiban ma meunan aneuk." Gét aneuk mak bak gét droeneuh, ubit that peungaroh bak gét kamoe agam. Kamoe agam saleh, kamoe agam taát, droeneuh burông tujoh, aneuk burông lapan ibeudôh singoh. Ubit that peungaroh gét aneuk bak gét ureuëng agam. Pat cit bak gét ureuëng inong. Meunyoe droeneuh taát, droeneuh saleh, walau ureuëng agam pancuri tujoh, aneuk akan saleh iyup droeneuh. Makanya geupeugah, "Al-ummu madrasatul ula li ibnin." Ibu itu adalah guru pertama bagi sang anak. Pakon 24 droeneuh. Ureuëng agam iteubiet mata uroe geuteubiet, ilôb mata uroe geulong-geulôb rumoh. Boh pajan eu. Sifeuet aneuk akan iseutôt sifeuet droeneuh. Maka peungaroh that bak gét aneuk nyan bak gét mak. Kiban u meunan minyeuk, kiban ma meunan aneuk. Nabi Allah Nuh alaihi salam, seorang nabi, seorang rasul, aneuk geuh Kanaan hana gét. Han tem ikot Nabi Nuh, peue sabab? Karena istrinya Nabi Nuh kureueng gét. Maka, pilihlah ureueng inong sebagai mak daripada aneuk-aneuk geutanyoe singoh aduen meutuwah, daripada nasab nyang gét. Kiban makna, kalon keuluwarga nyan mak jih na geuseumayang, na geubeuet, ayah na geuseumayang, ayah na geubeuet. Kalau na ayah geuseumayang, kalaulah na mak geuseumayang, na geujak beuet, cok si dara nyan keu dara barô. Insya Allah akan wujud teungoh keuturonan-keuturonan nyang jroh. Nyang keutujoh, sunat piléh dara barô adalah, yaitu ureueng inong nyan nyang jiôh daripada hubungan keuluwarga. Ngon seupupu teungku sah nikah, walau rot taloe wali sah nikah. Tapi kureueng gét. Pakon geuyue piléh nyang jiôh, han geubi meukeuluwarga ngon syara-syara nyang toe walaupun sah nikah? Karena berefek singoh aneuk kureueng tari, aneuk kureueng carông. Peue sabab teungku aneuk kureueng tari, aneuk kureueng carông? Karena seumangat kureueng. Hai tawoe uroe raya bak mami pih na jih, hai aneuk pakwa teuh. Tajak pesta bak pakwa pih na jih, meukawen ngon jih biasa mantong. Aneuk han carông singoh, aneuk han tari, pakon? Seumangat berkurang. Kalon aneuk zina seb tari-tari, pakon? Ma ngon yah seumangat that walau lam peureudée sawét. Maka geuyue mita ureueng inong nyang jiôh daripada hubungan keuluwarga. Nyang keuterakhir, sunat mita dara barô nyang mantong gadis, nyang mantong peurawan. Idroeneuh nyang janda-janda sabe-sabe droeneuh, bék neukarat ngon aneuk muda. Tanyoe nyang muda-muda, mita dara barô adalah yaitu nyang mantong gadis.